Longsing Bey ahem penghu penghon arnam aphan chethok chijirpon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Harlong Sarlang Rongphar arong amekar Longsing Bey ahem Museng Mulong arni penghu penghon arnam aphan chethok chijirpon pado. Lasonsi aron barim atum ke hako penta chorkli chophejo akhei pinak. Lasi hem isi don rap khei me kemeji aphansi bangso arnam aphan chethok chijirponlo pusi than pachinipon. Bangso along vomut vokan anta mesen me-et pusi kurusar ahin pen than pachinipon. Dongkamukam pen Janta Bey nangkelo birta, Malong News. Pini abangke hala aron kimi atum along abang kali, no aron ban pen itum lasi pengkarkli. Pengkarkli pulo tangte la ilitum ne ong ne nehu ne chiklo ne arnam atum ahem, lapi pengkarkli abangke lahelo, penghu penghon, tu salan pang salan arnam. Lasi penghu penghon charkli nangkok, phujo nangkok ke iphusar, iphusar pen angthun alam dokok, avi alam dokok si. Pini dak ne ong ne nehu ne chiklo ne arnam atum pengkarklilo. Lasi pini laso pengkarkli along seme ilitum Karbi kurpho sela lason aron barim abangke ilitum chepaver nangne pusi nelihin pen ke kamatha dak. Tangte pini labangso chorkli chophejo along vomut vokan abang mesen ma la? Pini ladak donri donkam akengri aput ari ipi volo vosar kipi pen vomut yang angta kakhindi athai ave. Lapen pini laso along sitame neli nini ingsampik lapen uve chali ta thorpo lapen penghu penghon pithe puthe ta pira sinja pura sinja puche tenthong puche tenthong arnam ta itum aphan eraipo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.